Bevor wir anfangen, ich will euch etwas zeigen. Ich will euch etwas mega Cooles zeigen. Zurück zu meinem Schlumpf. Ich sage jetzt einfach Schlumpftee. Dem sage ich jetzt einfach Schlumpftee. Und zwar, schaut mal, wie schön das ist. Ich finde es so schön. Ich habe extra gewartet, bis ich euch das zeigen kann. So, ich hoffe, man sieht es so cool. Wenn ich es Schlumpftee, weil es oben einfach blau ist und unten einfach so schön weiß. So wie Schlümpf halt. Ne? Gut, haben wir darüber geredet. Genau, da ich jetzt nur unbedingt wieder loswerden. Dann können wir jetzt auch starten mit dem Spiel. Ja, ein paar Wochen später. Got off the mountain. Das ist so schön. And rode east into some pretty enough country called the Heartlands. Ain't been this far east in many a year. Dutch seems a little better. His eyes are sparkling once more, and Er ist einfach am I can see he's Journalen, thinking a mei. Little clearer. I think we all feel a little happier, in spite of Blackwater and that whole mess. Arthur? Hosea? Quite a day. Let's hope so. There's a bunch of the boys already in Valentine. Bill, Charles, and Javier. And Swanson found something down at the train station by the lake, apparently. And Strauss came back with that creepy little smile on his face. I'm sure there's a whole list of unfortunates he's forced money upon. Thank you. And you? I'm gonna read a book. Gibt Dümmers. Ne? Okay. Wenn das so ist, dann ist das schon. Okay, Gesundheitsstatistik. Da müssen wir dann alles mal noch erforschen. Aber jetzt interessiert mich als allererstes einmal das Tagebuch. Arthur, my boy. My dear boy. Culture. Wohl kaum der Frühling, den ich mir erhofft hatte. Hosea und ich hatten einen eigenen kleinen Überfall in Blackwater geplant, aber das hat sich wohl erledigt, genau wie das meiste von dem, was ich mal besessen habe. Ich mache mir wirklich Sorgen, wie es weitergeht, sobald wir diesen Ort verlassen oder die Gesetzeshüter uns hier oben finden. Wir haben ein Mädchen gefunden. Naja, ich sollte sie wohl eher Frau nennen. Ihr Mann wurde von ein paar Jungs von Colm O'Driscoll ermordet. Üble Sache. Krass. Oh. Horseshoe Overlook. Dutch geht es wohl etwas besser. Seine Augen leuchten wieder und ich kann sehen, dass er auch wieder klarer denkt. Ich glaube, uns allen ist etwas wohler zumute, trotz Blackwater und dem ganzen Mist. Ja, ist gut. Hätten wir das Tagebuch gelesen? What's wrong? Hoi. Thought you'd be happy to be off that mountain. Oh, Ich bin mega happy. Mega happy. You ain't been yourself for a while. Kannst du bitte die Musik abstellen? Boah, ich komme Vögel über. Stell die Musik ab. Hoi, Pferdli! Grüß dich. Wo ist der U? Der U dort? Wer ist der? Jetzt habe ich es nicht gelesen. Egal. Hosea. Kollege? Geht's dir gut? Ow! Ow! Oh! Careful not to work yourself to death there, Uncle. Sorry, I was thinking. Uncle. Yeah, does it pay well? Oh, eventually. So, So it's just while like- the rest of us are busy stealing, killing, lying, fighting to try to survive, you get to think all day. Yeah, it's a strange world we live in, Arthur Morgan. Do you want to head into town? See if we can find anything out? Sure, I got some errands to run. Great. Go check the horses are ready. Mach da, Uncle. If you're gonna take the old man into town, you can take us too. Well, what you got planned? Nothing. We'll find something for y'all to do. We always do. We're bored out of our minds. Kommt mit. Been cooped up here for 2 weeks now. Karen's about ready to murder Grimshaw. Well, can Miss Grimshaw spare you? Can Miss Grimshaw spare you? What's happened to you, Arthur? Three young, healthy women want you to take 'em a robbing. You're worried about house chores. Let's go. Fair enough. You got me. Come on then. I can't believe we're going to see civilization. Feels like weeks since we did. Das ist sicher nicht ganz normal. Very embodiment of civilization. You ladies are gonna love it. Okay then. Ja. Let's go. All right. Let's Out through go. the trees here, then take a left. Gehen wir in die Stadt. Yep. Von da? Links, links. Ladies, Ein Eichhörnchen. Achtung! Ich hoffe, da haben wir jetzt nicht verwütscht. I got a girl in Berryville, can't be screwed 'cause she's too damn ill. So I don't go down there no more. There's a blue horse laying outside her door. I had a girl Go right in here. It's quicker. Valentine, likes to drink that fancy wine. Blue in her hair, Just why? cranking her pants, paid for it all. I got a girl in Berryville, can't get her 'cause she won't stay still. She kicks and Leute, ich mache so schnell wie möglich, dass wir die Frauen wieder können abladen da hinten. less than $7. I got a girl in Berryville. I messed it up. I got a girl across Oh. Look at that coach. He's all over. Rechtsvortritt. Ja, der hat schon recht. Kommt von rechts. Oh. Oh. Is one Kann of man you helfen? gonna get that fella's horse? Well, I got lumbago. It's very serious. Kann man helfen, Kollege? All right, I'll see what's going on. Lumbago, really? You all right there, friend? Oh, hey, you couldn't help me get my other horse back from over there, could you? Ja, sicher, logisch. Sure, no Helfen. Problem. Thanks. It's the white one over there. Da holen wir da zurück. Komm. Nein, da bleiben! Wir machen da nichts. Wir machen da nichts. Ich muss mich erst beruhigen, bevor sie ihnen nähern kannst. Halte L2 gedrückt und wenn. Okay. Ruhig, Bruder. Ruhig. Hey! Hey, wir sind ganz lieb. easy now. Easy. Wir sind ganz lieb. Take it easy there. Beruhigen. Easy. So. Shire, kommst du mit? Kommst du mit? Komm, Shire. Hallo. Mitkommen. Easy. Führen. Gut. Komm. Da. There, you got it. Well done, Arthur. Das sind voll unsere Fangirls da auf der Kutsche. Well done, Arthur! Das sind voll die Pferdeflüsterer. So, Here, da ist dein Here you Pferdli. Go. You're a gentleman, sir. A gentleman. No, not really. I was just trying to impress the women. Well, anyway, thank you. Ich glaube, da brauchst du nicht viel zu machen. Da brauchst du nicht viel zu tun. Come on, let's go. To Valentine! Retour fahren, haben wir ja Turning into a gelernt. regular old So. fairy godmother there, Arthur. What's that supposed to mean? That means you got a heart. Sorry. A small one, perhaps, hidden deep Entschuldigung. inside, but a real one. And you haven't, you repulsive old lizard. Lizards have hearts. Well, Arthur, I'm proud of you. To be honest, if you lot hadn't been here, I probably would have robbed him. Well, you didn't. Er ist wenigstens ehrlich. Da müssen wir ihm lassen. Kommt der Zug? Ich höre einen Zug. Ah, da. Yep. Yep. Ich weiß immer noch nicht, wie man bremst. Ich glaube mit R1, glaube ich. Ja. Ah, da hinten. Los. Okay, nicht so schnell. Nicht so schnell. Or is that Uncle? Oh, very funny. This looks like a decent little town. Other people. Finally. Look at all that snow on the mountains. Sure don't want to be back up there. You think we should have asked Molly to come with us? Oh, no. Miss O'Shea is far too high and mighty now for the likes of us, or to do any real work. She's a society lady now. Okay. Take a good look around, ladies. Let's see what we got here. Sheriff. Was haben wir dort? Aber Resti. Go left here, down the main street. Okay. Dann haben wir da Sheriff, nochmal Sheriff, den schon mal gesagt, Drugstore. Sheriff's always on the right. Sure you can pick up some bounties there, Arthur. Heaven forbid Ja, you da put können wir noch your mal head machen. on the line. Yeah, that's a young man's game. Ooh, yes. We can get up to some mischief here, all right. Just remember, keep a low profile. Will you remember that, though, Arthur? Probably not. Let's park up down the end there, near the stables. Okay. So machen wir's. What's wrong with you? Hey, ganz ruhig. Cálmate, cálmate. All right. Here we are, just like I said. The cultural center Oh, of mit einem Hund. civilization. Hoi Hund. Man at Hoi his Hund. finest. Uncle, what are we doing? Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does. Put the women to work. With pleasure. We'll start at the saloon. Okay, just stay out of trouble and don't get yourselves noticed. Right, I need to get something from the store. Kann man die striegeln? Okay, well, we'll see you at the general store when you're done. Kann man euch striegeln? Come on. So that's how you see yourself, is it? Okay. A maniac? Well, in my youth, I used to be known as the one-shot kid. Okay. I'm not gonna ask why. You are a sad man, Arthur Morgan. But I know you love me. Desperately. You're my favorite parasite. No. Ringworm's my favorite parasite. You're my second favorite parasite. Very funny. I lied. Ringworm, then rats with the plague, then you. Shut up. This is the place now. Come on. Wir sind so freundlich. Wir sind so freundlich zueinander. Good morning. So, what do you need? Hell, a drop Alles. of whiskey for a Wir start. hätten gern alles. You know, something to pass the time while we're waiting on the women. Always thinking ahead, ain't you? You're looking a bit tired there, Arthur. Why don't you pick up some coffee while we're here? Ah, ja, da geht besser. Kollege, was hast du zu verkaufen? Flog here on the counter. Whiskey's on the top shelf, nearest the door. Fahrrad, Arznei, Munition. Ah, Arznei, geil. Sheep Town. The lamb's the best in the state. Now I know what the smell is. Well, that's a ripe cheese, all right. Ja, da lesen wir sicher nicht durch. Ah, okay, nice. Der gesunde komplett wieder her. Da kaufen wir. Da gönnen wir uns. Den Magebiter stellt dann auch so komplett wieder her und verstärkt ein wenig gut. That should do us. Let's go wait for them outside. Boah, da muss ich glaub blören. Ich glaube, das Wort darf ich nicht nennen. Oh nein, jetzt bin ich ausgeschossen. Hey, aber cool. Cool. Danke, Kollege. Hey, aber ich glaube, ich kann dir etwas verkaufen. Und zwar... Zu meinen da. Ah, da geht nicht, okay. Also Arznei haben wir sicher nicht. Zutaten, glaube ich, auch nicht. Materialien auch nicht. Ausrüstung da. Der da. Kann für Geld verkauft werden. Wieso hat er zu wenig Geld? Wieso kann er so kaufen? Fernglas, da behalten wir. Kamera, da behalten wir. Behalten wir. Aber da hätte ich gern verkauft. Ah, wer lesen kann, ist klar im Vorteil. Der Ladenbesitzer akzeptiert das Ding nicht. Der Gegenstand. Okay. Dann halt. Du kommst ja nicht raus. Du kommst ja nicht raus. Ciao, Kollege. Da kommt mein Onkel auch mit. Oh, der ist am Saufen. Oh, Am Morgen früh. Health, sir. And to being down here off that Mir auch. Absolutely. It's a funny world, you know. This time in my career, I pictured myself being married to an heiress. Gentlemen, I think I got something good. What? What? I snuck into this fancy house. Acted like a servant girl. Usually works. Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace. Train full of rich tourists heading to Saint Denis and then cruising off to Brazil. Okay. A train laden with baggage and passing through a bit of deserted country at night as to get to the docks in time for the tides in some place called Scarlet Meadows. Yeah, I know it. Yeah, it's right out near New Hanover. Right, it's real quiet out there. Sounds good. Where's Tilly and Karen? I think at the hotel. They were picking up some drunken fellas that they was gonna rob. Why? It seemed easy. They have been gone for quite a while. I guess I'll go see if there's any trouble. Oh, there's Tilly over there. That Wir sind einmal zurück in die Zivilisation und machen jetzt nur Scheiße den ganzen Tag. Also wirklich. Hey, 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 hey! I've been looking. Get your hands off her. Kollege. A friend of mine. Get the hell off of her, you son of a bitch. Hey, hey, take it easy. There's no problem here. There will be if you don't get out of here right now. Also, schlichte. You're making a big mistake, Tilly Jackson. Just get lost. I ain't doing this with you right now. Go away with Uncle and Mary Beth. They're across the street. Okay. Thanks, Arthur. Gern. Du schlägst mal ein bisschen besser auf dich aufpassen, gell? Look after her. Ah, du. I'm gonna go see about Karen in the hotel.